Somarun dekko sigun hi je siniye do dekkoyo sinor. Ar jigune no sino sigunotteyo side nei. Mui iguno bebare porisoy di dim. To hoda lamba gurinei lab nei, ei jadi madi video bo arambo gorong, loge thago. Somar lokke ami siguno lokke hilo hara hodong hobor pon. Ajole siguno lokke ba puroni dinot manuchun pittimi loge hi hobo sodor gurinei jora jocche elak de. Sene ikkunu dokke bibinno bor bor nanan tan piredi reyo no pottak. Hintu ikkunu jedok se krittim jinis hana bebohar gorana bej bari jiyegoi, sedok bej hakkene bibinno dhoronor jotil jotil pire dhori dhoroi leda on. To somalok siguno lokke hilo hara hodongotte se hara hobar jinissan tomare degang. Ar hi guribo, ikkunu dokke oi se plastikkoi baneye, bibinno iye loi baneye, sedokke iye do helna no elo. Jokke ami sigon elong sokke ai. To ui yo so se jinissan mui tomare degang. Ei so ei juppo degor. Ei juppo de ei se sigun hi gulo degotte noi. Ei gulogun. Ei tole iyot bej agon ei. Ekkune sino ene. To mui tomare degang hingiri hara hoi ei. Ei se gacchottun. Ei ye degor. Mui hoi ekko tuk bangi loyong. Ei tuppun. Tuppo dolakke. Ei sob gulogun. Igun. Igun doi ami hara hodong. Ei so. Igun sinor. Igun olakke badi gajot. Ei October-to badi gacchun buro oi, pada juri puribar okto oide. To sedokke buro pada juribar okto ole padani hi oi, pagole dhurinei dhuri edokke guri gulo dhoron. Hintu badi gulo noi, badi gulogun do iye dokke, hi hoi, hada mala dokke. Igun sedokke badi gulo noi, phulo noi. Igun oi pagole dhuri dhuri gulo onde. To ei gulogun doi ami sigono lokke hara hodong. Hub dole gurinei, mane hinang hoi, ekdige hara do hara. Ikko bibinno manje bibinno bhabe physician dagine dagi biyam no goron. Phun dena, adubo gorana, thengubo gorana, hi hi. Ekkan iye ek ek dokke gurinei ubogar gore manjo hiyedde. To bo ole sokke jami sigono lokke hara hole hi obo? Ei je igun do hara hoide seneyo ekkan bo ole biyam oi parapang. Senotte sekkene madi sadi loi hara holeyo ei jigun hinang hoi iyet jarot ba iyet pittimir loge sodor gurinei than, se gurogunore harakai pire dire no dhoredi. To mui tomare degang ei gulobo loi hingiri hara hodong ami ei. To sibere ei ye edokke guri bangi badi, ei ye bangi, ei degor hanabo oye ei. Tokko hanabo do oye. To sibere hi gorana? Ei ye degor. Ei se da hingiri, hingiri ibe loi hara hodong ami. Dekko. Ei so. To somar lakso, ei ye dokke. Ei gulogun do ami agedi sigon lokke hara hodong. Huji odong. Tor jone egobo dibe banene bane. Pit pit dogore dogore lora lori guri dumuri dong. Te iye sokke physical exercise no odo song somajje lok. Ikkunu gurogun dekkoni bana mobile ani loi olo room-o bidire. Satta satti nei, hono bera beri nei. Huttun physical exercise obo? Dinot iyeni sadharon jinis oleyo hub heyette health-otte ubogar elode. Ei je ami igun phun didi, phun dile bole phun denayo ekkan exercise do. Bidire lungs-or exercise oi, heart-or exercise oi. To ikkunu gurogune sedokke goron ni hono. Ar igun do jokke lora lori gotton, egor daba dena. Ai exercise no odo. Huttun hudut lora lori gotte gotte lungi oi thik nei. To somar lok message-ani duroi, mane ei je pittimit jinisseni age, ek ekkan gom dol jinis, jini organic hoi ikkunu dinot, hono krittimota nei. Senir ek ekkan upokarita age, se upokarita sombonde tomare mane ekka okko jeddur hobor pang seddur janei denayo olode mor mane hi hobo, kortobbo mone goronge aide. Haje gom lagile hoyo somar lok comment-ot. Gom lakke gom no lagile do nei. Aja gorong gom lagibo. Te mo video unot iyeni oi deyange, mane puroni dinot ami jeni use guri ecchi, tor jeni ikkunu iye no goron, te ebong tulona gurinei bujei dung sange, karon ok na puroni dinot ami jarbo elong ba hi hobo osikkito elong, osikkito theleyo ek prokar hub gom elo health-otte. Ikkunu sona manuchunor 30-40 bojor par oi no pare. Gorot boide boide ei krittim bibinno jatiyo jinis hade hade tor hi nang hoi sar, DDT sedokke jinis hade hade goda hiyeni sej. Ikku hole ikku manjore ok na gabur, doro moro gabucche pu une suri bojocche. Ikko muro daba daba otte hole he he pobebakke. Mator tumi sora tumo tumi iyeni jene sogoi de. Tor jokke sigere jebak, jokke se oring sugor daba dibak, ek murottun ek muro hokke satto atto bo muro pit pat abo hoda dumuron. Puno degayo pa no jai. Te sigunore na hoi saririk bhabe fit. To senotte tomar message-an olode organic jinis do bej bebohar guribar seyo. Ei western bises gurinei ei kittim jinis hom bebohar goccho, toma hiyeni gom thebo, tumiyo gom thakko, ju ju.